Ok, tuni hun nei lo pipi. Kei zong na si peuhmah, siapa zong pen a taktak a tuni pen California a ciah kik ding hi ngel le kilawm in tua tuni hun nong piak lungdam ei maw sia. Kei lungdam. Sia, nang na min bang na ci hi e? Ka min pi bel Gin Sian Mung, Mung No. Aw. Mung No, Sia Mung No maw. Hi na tuni sia i kihopih ding pen Sia Mung No hi na. A diakdiak amah pen lian ahih leh bel kei bang zong a kimumu hi lo. Tunai a a diak a Pasian thupha tawh hi tak a Tulsa hong hawh theih ciang a tua man a kimu thei na tuni hun pha ngah lungdam peuhmah na. Tuni na siapa pen i ut ut teng dong nuam hi ve. A diak a tun amah pen Zomite bang hi leh tamzaw hi 2000 khit lam ciang khawng Zomite US a kiom ngeingai hi na, a hiang tua ma khawng pen Zomite honkhat lawm gentehna in ong nusiasa Sia Do Kham cihte khawng ahi zong, ahih kei leh honkhat midang gentehna Sia Gin Hang cihte khawng om, tua ciang Sia Mung Note khawng mi masate hi na. Sia, nang limlim in ah tua US vai thu tampi tak gen nuam a hiang a, background khawng zong thei nuam hang e, pawlkhatte zong nang zong thei om ding, ong thei lo zong om ding ci leng nang e kham, na kham khua ci khawng koi, ahih kei leh koi tak pan na khangkhia penpen? Nidang in inn lam ah ci se ni. Ya, tom gen leng kei bel Kaptel a suak. Kaptel suak? Kaptel suak. Tua leh Kaptelte hi ve teh. By birth. Ka suahna by birth Kaptel hi ve maw. A hiang ka nu ka pate Sezang. Oh. Hi na a hiang ka khankhiatna Leilum. A lai sai. Khua thum. Khua thum. Kaptel suak, Sezang. Nu le pate maw. Sezang pan in a hiang Leilum khang. Leilum a khangkhia. Tua hi leh ka neu lai ka zak ngei khat pen a man maw man lo bel thei lo. DT a tuang mihau mahmah a kici khat om ahi ve. Tua DT a tuang pen hi leh vanleng a len ciang a, "Hei, hua, Sia Pau Za Khan vanleng leng ei. Amah pen Kaptelte ve," ci ahi ve. Ai, tua taktak ciang lah na gen ciang Sezang hi pian le kilawm maw. Tua pen Sia Pau Khan mihau a ci a kigengen pen tua pen na u maw, ahih kei leh kua hi a na nga ding a? Sia Pau Za Khan bel kei u, a u pen, pasal a u pen. Pasal a u pen maw. Innkuan sungah bel u a nihna maw. Aw. Tua leh nang pen Sia Pau Za Khan i nau maw. Kei a nau thumna, ka nau laizang bel, ka u laizang bel thei ni te mate, Sia Lian Pu maw. Sia Lian Pu, Sia Kham Khan Lian. Aw, Sia Lian Pu pen ka theihna pen tam lo, ka neu lai thei lo, ka gol khit tun ka kimu lo sawt mahmah a hiang a, miaumiak themcik ka tun lai a pen Sabbath School na hilh khawm khau ngei. Ka dot nop peuhpeuh, ka dot pahpah na hin maw, tua nuam peuh, nuam peuhmah. Tua leh sia, tua leh nang tua hi leh Sia Lian Pu tawh ki-unau, Sia Pau Khan tawh ki-unau, tua leh nang a nau tum. Ina Sezang ah nu le pa. Tua leh bang a cih leh ken telkhial kai tam. Ko kei bang ka neu lai ken pen no unau pen ka theih dan ciangciang ah Sia Pau Khan tungtawn a kithei cio. Kaptelte sa. Tun zong Kaptelte ka sak hi na, tun zong na gen ciang Kaptel suak. A bang na cih leh Sezang hi na, Kaptel a va suak thei. 1953, 54 cih gual a Seventh Day Adventist ong tun tak ciang a ka pate Leilum a na teng khin a cia, Sezang pan a. Leilum teng khin. He, a zi neih khit phetphet a Leilum a na piang. Oh. Na lal phei, bang hiam cih leh ka pa pen Christian a suak nuam ngiat hi na, ka pute in phal vet lo. Tua hi ciang a ka pute a om nawn lo a, ka pa'n zi a neih takteh Christian suak nuam ahih ciang a, Sezang a om leh tua hun lai a Sezang khuabup ah Sia Vial Khua Haute bek khawng, ahi ve, Sia Vial Khua Hau bel Christian suak masa mahmah pawl maw. Tua kiphal mengmeng lo maw. Kiphal mahmah lo ahih ciang a, ka pa Christian suak nuam ahih ciang Leilum ah na lal in. Leilum ah a om ko a diakdiakin Sezang pan a Saizang hong kicite, a hiang Sezang pan a teng khempeuh lak ah ka pa Tuiphum a suak masa pen ahi. Tuiphum suak maw. Tuiphum pawlpi a suak masa pen. Seven Day bel hi tuan lo. Seven Day hi peuhmah. Tuiphum suak maw. Tuiphum a masa pen hi. Oh, tua leh bang ding a tua pan a no koi ci na ci uh leh Seven Day hi kik bel. Nang bang Seven Day ci ve te maw le. He, hi mah. Seven Day ci leng na pa Tuiphum suak. Tua leh na pa Tuiphum suak in a, tua pan a Kaptel a Tuiphum sia va sem maw, bang ding a nang Kaptel a va piang thei? Ken kei bang ko ka neu lai ua kigen ngei pen. Hua ko Heilei khua cio. Heilei pan en to leng Akdil ka ci uh mai ve, na thei ngei tam? Akdil cin a mual a bem peuhpeuh pian ko mai ve maw. Tua Akdil gei a hua lam pan ang leng in a Akdil gei hi na. Ho, 747. Sia Pau Za Khan vanleng tuan nai ve kici se na. Aw, Kaptel te khong kici e, ka neu lai a maw. Tua leh bang ding a, bang koi ci na cih leh. Tun nang bang na gen ciang Kaptel suak. A hiang a la Sezang pan, tun na gen ciang na pa, Na pa ka theih khelh kei le Pu Phung Kai hi ding hi ven. Tua amah pen leilum ah pai. A hiang a bang a cih leh Kaptel a suak thei. Bang a cih leh na u Sia Pau Khan bang pen amah pen mihau mahmah kigen in ah, Kaptelte, kei bang ka neu pan Kaptelte dan a tuat kha. Ka gol ciang a Sezang a i lam thei pan. Tua le koi ci thei Kaptel ah. Ka u Pau pen kuate hiam thei lo kei, Sezangte maw, leilumte maw thei lo kei. Tua dan in ci le dong kha kei mah ing. A suahna ka u Pau le ka u Cung ka u muh in ah, Sezang zong hi mai thei maw. In Sezang zong hi mai thei. In tua bel ong mih lian ce, ong mih lian ce. Ai, tua bel poimawh lua bel hi kei lian in maw. A thu a ka cihna maw. I ka u tegel suahna lian zong a thei lo mah hing in a hiang ko Sezang pan a Christian suak nuam a leilum ka va pai uh takte, ka pute, ka pu Cin Nangte, ka pu Hang Thangte cih bang amau, ka puten ka pa khitte inn phiat uh in tuiphum a kisuak gai a. Amah bel tua om suak ci ni. A hiang a 1953, 54 gualte a Pastor A. E. Anderson, Tedim ah mission ong, missionary ong pai tak ciang a Sabbath thu a gen takte ka pate zong a taktak a Sabbath mansa lo ahih ciang a, a nial dih a, Pa Thang, Khual Do Thang bang tawh a va pai uh hi e maw a thu. Khual Do Thang i cih pen tua Doctor Dal Mang Sung pa i dia. Doctor Dal Mang Sung pa. Aw, tua i leh Khual Do Thang, Pu Thang, Pu Khual Do Thang pen le Pu Phung Kai pen a nih amau Sezang pan maw? Aw, Pa Thang Khual Do Thang te leuleu pen amau Kaptel te. Aw, amau Kaptel te. A nih a Kaptel bang kisai ve maw? He, amau Kaptel te hin ko Sezang te hin a, hiang Pa Thang te pen a taktak a lei tawhtan a hong teng masa uh ahi ve maw? Tawlpi khat lei tawhtan a ten khit takte ko tawh inn a kihuang a teng khawm ci ni tua pen, Adventist amau tuiphum pan a hih ni sagih ni Sabbath ni thu a zak tak uh ciang a, a nial ding a pai uh hi na. Tua pan a thu a kikupkup uh te a diakdiak a tua hun lai a, Sia Go Za Kham pen amah Mangpau siam pilna nei. Sia Go Za Kham i cih pen kua pa hi pak ahi? Sia Go Za Kham i cih pen U Khup, Kham Lian Khup. Tu in i theih dia, Maryland a Pa Ving Khan Thang te, tua takte i bang ei ta, Indiana. No, a min mang, Cing Kham, Cing Kham. Bass a siam mahmah e, ei mi. Oh, Lian, lo no? U Zen Lian hi lo maw? Zen Lian hi pa. A lead. A lead la siam, a lead la siam, a lead na khempeuh siam e, amah bel maw. In tuate pa hi na, ko bel amau neu laite, ka neu laite, va lawm ta vive innkuan khat a bang e maw. A kikhawmkhawm. Tua bang hi in, ci mai nin, tom gen leng. Tua pan a, Sabbath ni a manna thu Pasian piansak takpi, Pasian i genna bang a muh uh takte, amau bel pilna nei hi lo ve maw. Tan 4 ciang bek, Pa Thang bang tan bangzah ni hiam, tan 4 nangawn nei kei kha lai in cin maw, Pa Thang bang. A hiang a, amau pen nungzuite hun lai a ngabengte mah in Topa Jesu a na nungzui a sihpih ngam mah bang a, amau thuman a muh takte pen pilna siamna tawh hi lo, a hiang thuman a muh pen mansa tiltel a a na zui uh ahih ciang a, pilna nei lopi mah Adventist a san uh takte midang om nai lo, a kipan tung hi mawk ahih ciang a, zat dih dang om lo. Ahih ciang a ka pa bang pilna nei lopi a sia a a kizat takte Kaptel pen a first posting ahih man ahi ve. Aw, tua le nang Kaptel piang i cih pen Seven Day sangmangte Anderson Tedim hong pai ciang a nial ding a pai pen aman na na sang. Na na sang. Na na sang in tua pen singum na suang kizang cih bang a, ai ke singum na suang bang sam kiam a te. Singum lo na gua hi sam maw. Hi mai. Suang bang suang. In tua pen amah Kaptel a sia a na sep ciang a no Kaptel a piang. Nang bang Kaptel a piang na hi ve maw. Ka u Niang, India, Lamka, Doctor Dal Lian Zi. Blue Star. He, Blue Star Academy a maw a neite. Tua ka u Niang pen Kaptel a suak, kei suak, ka nau Don No suak, ko thum a suak kai ve ua. Oh, okay. Tua le tun tel tai ngei. No unau pen, amah ko hei lei lamte, Teizang kual in pen, a nai thei penpen ning cia Kaptel teng kici ngiat ahi ve. Maw, a taktak ciang la Sezang. Ai zong len khan khiat o Tedim, Leilum, Leilum kuam. Okay. Lungdam ei le sia. Tua i leh, ni gen tungtawn in len lam khat pan ten na gen, Reverend Go Za Kham ci na hi. Reverend Go Za Kham. Hi, guitar siam mahmah U Zen Lian, Sia Zen Lian i pa hi ding hi a maw. Amah bang Seven Day suak masa mahmah hi lai dam tham dei ve maw. Suak masa e, amau, Sia Go Za Kham nu le pate maw, Pi Huaite, Pu Zamte tawh, ka pate tawh, amah vekpi a 14 a kiphum teng khawh, a kiphum masa. Tua le na cih le, kong dot beh nop khat ah, tun nang leilum, hia kim teng a piang ci leng. Pu Thang hi ding a, tua ciang Pu Phung Kai nang pa hi ding a maw. Tua ciang a U Zen Lian pa, Go Za Sia Go Za Kham maw. Amah bang bel Anderson in a genna hi leh, vanleng kuan pan dawn, ka kamphen masa hi ci hi ven mate. Kawlpi pan a, Pasian in a gawm tuah ngiat hi a, tua lial bel maw. Tua ciang tua le Doctor Khampi, tu laitak a Zomi sunga a PhD hi, Concordia pan a PhD a la, Doctor Khampi i pa zong Seven Day hi ngei cih khat zang ei ngel vengin. Hi mah e, Doctor Khampi pen mipil mahmah khat in. Hi mah. US a hong kah lai in zong tam vei kiho kha kong khat vei, nih vei khong bel kiho man hong in, Doctor Khampi pa pen Sia Nang Sen kicin maw. Sia Ngel Khua Pau naupa hi na. Ya, amau pen mipil nam uh hi, ci ni. Pammaih ta kei mah ta ci maw. Mipil nam uh hi. Ai zong lam khat pan bel Seven Day hih man a vantung tung ding ci masa lawm mate. Pasian tawh a kizom takpite hi phot hi ven maw tua bel. Okay, tuni i gen dong bel doctrine sam lo ciang. Okay, tua koih phot pak nin tua le Sia Nang na cih leh tun nang pen US na tun sawt cih za ve hangin. Tua ciang CPA khawng zong man cih khawng, MBA ngiat khawng US pan man cih khawng. Ahi mah ahi a tua nong gen beh thei diam? MBA kei India pana Master of Commerce ka zawh khit takteh US India pan master khat man khin maw? Man khin, tua pen 1984 a man khin maw? 1984 man khin. 1984 mawk pen maw, kei pian a man khin hi mawk lo maw tua? Oh, nang bang kum a suak? Tua kum lian a suak. Okay. Ka suah, na suah kum a master ka man, a man khin hi na. Tua khit takteh khualzin gamvak a om. Tua takteh a tawpna ah 1990 kum bei teh, bang bang hi zong Pasian in kei hong sapna le kei a dia a deih khat om hi inteh cih ka ngaihsutna tawh 1990 December cianga pawlpi sungah lut in ah Pasian nasem khualzin masa in ah tua cianga aw sang man master bang man khin ai Pasian na ding kipia kik. Ne, Pasian na ding kipia kik. In bang bang hi zong ka lungsim ah ka khensatna bel kum guk na sem ding pawlpi sungah tua khit takteh Topa deihna bang hi cih tawh ka pai leh tuni ciang dong pawlpi sungah na sem suak kai ve. Kum guk na kia pen Pasian in nang deih in ah tu nong zang suak. US bekbek a zong kum tua le na cih leh tua pen 84 kum a master zo in ah tua pen commerce tawh master zo khin ci o. Tua pan a themkhat sipuai bawl in 90 kim pan a Pasian na sem ci leng. 90 kim a Pasian na sem master man khit cing ci leng. Tua le Kawlgam a nang bang teng na sem man? Canada section a sem maw, ai kei leh local a pastor sem maw, ai kei leh sum lam mah sem maw, koi ci na sem man? Kei M.Com Commerce pen bel Advanced Accounting le Advanced Costing tawh a zo kai cia. Accounting ci mai ni maw, he. Ko accounting, ko thei dan accounting ci cia, accounting ci cia, sim sim di mai lo ding maw. Ko tua va thei lo. Okay, accounting tawh zo maw. Okay. Sayen kai tawh zo, ina tua ka zawh khit tak cianga khualzin gamvak, a hiang a tawpna takteh mi mi kong lut, bang cia, na ka sep takteh, tua hun laitak ci mai nin Kawlgam ah Seventh Day Adventist sungah Sia Lian Pu le kei bek hi na M.Com a ngah master level business ah. Sia Lian Pu i cih pen na u hi lo maw? Ka u hi na. Tua pen amah Lai Siangtho siam peuhmah, uk peuhmah, amah theology hi tuan lo. Theology hi lo, amah kin a kin pong hi. Oh, hi maw. In Sia Lian Pu ma a kei M.Com zo. Kei ei mi sungah zong M.Com a zo masa pen hi ningin maw. India gam Kawlgam ah ka kan kan hang zong M.Com degree lian a lam kei in. Za kei in B.Com ciangciang bel om kawikawi. Hin tua pana Kawlgam ah ka om khit takteh kum guk ding cia ka ciam. Kum guk a cin takteh bang bang hi zena, Kawlgam ah nuntak hamsa luai takteh gamdang pai ning ci a MBA kah nading a hanciam. Ka hanciam a le Topan lampi hong pia. A pilna a MBA zong deih lo valval zong hi lo. US ka pai nop man. Kawlgam ah la na lunggulh zah khop a la sem khin. Sem khin. US a tun Pasian in hong thukimpih le sem beh nuam. Sem beh nuam. MBA. Tua le MBA pen ka zak dan a bat le La Sierra. La Sierra. California ngen mahmah maw? California a La Sierra University ahi na, 1887 a man kai ve. Hin, MBA. 87 pekpek a MBA va man. 97, sorry, 97, okay, okay. 97 a MBA man. Hin, ka theihna ciang leuleu a MBA a bel kei Zomi sungah MBA nihna hi ning. Keima ah Reverend, bang ei ta, i Hau Go i tanu Niang pen maw, MBA ngah masa pen hi. Tua zong MBA ngah maw? Amah US pana ngah hi maw? Tua le 97 ci leng. Tua hun in ah kei bang 97 pen tan 6 khawng kah ding kithawi pan kai ve. In tua kei tan zong thu khat phot in 97 a California ah nang sang man ta ci leng. Tua laitakin ah ka upmawh, kei upmawh danin hong gen leng. Eddie Gin Hang, Sia Gin Hang US ah, ka upmawh Pennsylvania maw, koi ah hiam khat om le kilawm ven. Pasadena, Pasadena. Ok, tua ciang Doctor Kham pen Chicago hong tung nai na tua in. Doctor Kham. Do Kham. Doctor Kham, Sia Do Kham. Yu kho kah laitak maw le. So dia, Sia Do Kham pen bang hun a hong tung hiam tel lian kei zaw ing in maw. A hiang Sia Gin Hang te, Doctor Cin Khua Khai cihte. Oh, Doctor Cin Khua Khai, California mah hi lo hiam mate. U Pau Thang Khen Pau cihte, amau bel LA, LA kim Pasadena, amau teng ana om. Ei mi i ka inntekpi uh ei. Oh, tua teng pen no kua teng ci se ni. Ka telkhial kei le Sia Do Kham zong pen amah a tung masa lam pian. A bang kum lian ken zong cian keng in a hiam a zong pen. Hi ORU a dimin a lak khit cianga Chicago kim pan zong pen PhD in Christian leadership tawh PhD la ai ve maw. In a, tua le tua no hun lai in a 97, 98 mi tawm mahmah ding cian he, Zomi tawm mahmah ding maw. Kha lam cih khawng e le a tam dia sia. Tua hun in Indiana cih khawng ah a 50 a za lom in a om tau dia ai kei le. Tam nai peuhmah ken te, tam nai dek suai maw. Tam nai peuhmah ken te. Tua taka nang pen Zomi sungah a diakah US ah na gen, Sia ST Hau Go tanu US ngiat mah pan a man maw mah zong. US ngiat pan a man. Tua te nang, tua lo Sia Gin Hang in zong pen English ngiat tua maw bang thuk kha master man mete hua kim pan. Amau pen i bang ei ta, i a minthang mahmah, Fuller, Fuller ai na. Fuller pan vive uh dan hi. Kei ka theih, ka khiat le la. Ken zong ka theih dan ciang khat. Kei Nashville a themcik kithuak kha ngei in maw. En Fuller pan a master in English hiam bang hiam khat hi na. En tua kei bang phawk peuhmah cu zen ing in Nashville tua ciang Sia Do Kham zong hi le. Themcik culsa ken lap in maw, ong dampi lai ciang Zomi Innkuan sung hong kithuak kha ngei ing in a tua. Ok, tua le sia, tua le nang, tua le US ah mi masa mahmah hi mawk ci. Tua le nang tunin ah Seventh Day Adventist Zomi sungah no kim kuamah ci ni, a kei le 92000 kim kuamah kua teng bang na om uh. Gentehna ka upmawh, Sia Thang Lam te nang, tua khit ciangin ah gentehna Sia Kap Pau te cih khawng. Tua lo kua teng kuamkuam 2000 man kua teng khawng na tung uh a Seventh Day lam pan. Seventh Day lam, Seventh Day lam pan a tung masa penpen bel ci pong nin 90 kum ei Adventist bel US kizekai ci ni. 1990 kum ah a tung masa penpen Sia Pau Za Khan hi in maw. Oh, Sia Pau Khan a tung masa pen maw. Tua pen GC session ah a va pai. Oh, oh, oh. Tua GC session ah a va pai in Atlanta maw, tua tungtang tel lian keng koi mun hiam. Tua amah a va pai masa pen hi in, tua khit tak cianga ei mite dena na ci, Sia Thang Lam te, tua tak Sia Thang Siang te, Sia Kap Pau te, tua tak te kei a din ka pu Kap Hau maw. Oh, Sia Kap Hau zong na sawt khin maw. Ko a kithuah khawm lian ne. In a dang, tua tungtangin U Kap Lian te zong hi ta di tua kum pawl a maw, Sia Kap Lian te zong. Tua lo buang ka lungsim om vat kei a, a dang zong om mat mai thei maw. Tua hi leh cinomna 2000 ma ciangciang bang pen Zomi zong tawm mahmah. Seven Day zong om khin a hiang tam lo nai sam lo maw. Sia Thang Siang te khawng zong om khin maw tua hun ah. Ok. Ko a pai ton. Oh. Tua hi leh tua pen nang tun, ei mi sungah ko CPA cih khawng na thei khol lo lele. Siang kei bang hi leh sang zong hoih tak i kina zong na kah lo lian tuan sam lo. Ei uk thu tawh thu i kankan khawm in a. Ken in a law a mante bang hi leh bar exam khia maw nei hi ven mate. Pawlkhatte bang hi leh law zo kei ta, Juris Doctor ngah in a, hei a bar exam a hi uh ciang bua phi nuam lo ong lo cih khawng om hi ven. Hih CPA pen a bang hi lian hi a cih khawng nong gen beh thei dia? Nang ngah cih na za ngel viang uh tua mah ci khat maw. Lungdam ei Sia Kim Pu. En CPA bel kei zong ka neu a kipan, ci mawk ni, i Spice India ka kah lai pek a kipan CA kici in a, CPA hi lo maw. CA pen Chartered Accountant hi in a. Tua pen England gam pan a hi. Tua pen ei pawl sung bang ah CA, Chartered Accountant te pen PhD tawh a kituak lian a, a kizahtak bang lian maw. Pay scale a maw, pay scale a. Tua bang hi in a, ken zong CA bel ut piang thei lo a, i cia US ka tun takteh, MBA 1997 a ka zawh khit takteh bang bai zong na mun dang ah CA la ngah zo lo, ngah thei lo. Bang hang cih leh Sabbath problem om ahih ciang a. US ah CPA ka kan leh Sabbath problem om lo ahih ciang a. Tua leh Sabbath problem om lo ahih takteh hanciam ning ci in a, ka na hanciam tantan leh CPA exam pen 2002 a man khin. A vekpi a man khin. 2002 pek a man khin maw? Man khin a hiang a, a license ngah khin leng kum sim a renewal kul ahih ciang a sum zong tampi bei veve. License, yearly license fee om, tua takteh every 2 year a nai 80 bang study neih den kul ahih ciang a sum bei bei teh kei sum zong zat thadah lele cin kei ka lai ka man zenzen hang a, a license la nuam lo. Ka ngak thapai a leh a tawpna ciang a, Board of Accountancy ten a, California ten, tuna 2005 in a na zawh kei leh na laivuan na khempeuh, na onsa khempeuh na phik tu kul dih, tua kei leh a mawkna suak dih hi. Hong cih ciang tua i takin lak kul ve ci in a, tua pan a ko General Conference Auditing Department ah practical auditing experience la in tua pan a CPA pen license ka ngah pen 2005 ai ve. 2005 in, tunai teng ka kan vat leh kei zom ah a masa pen pen ka theih zah ciang ah 2009 hin tua pen ka sungte lam mah maw, Tul Dim a kici, Pastor King Mang i tanu nu ai ve, amah Portland a te maw? Tua pen Tul Dim. Oh, Pastor King Mang tanu in na la maw? Tua pen amah 2009 a man ai ve. CPA maw? CPA February. In a, tua lo buang a dang, tun a list tel lian nawn lo kei teh, zan a ka etna pen ei mi ka theihna ciangciang ah nga in CPA. Tua lakah Tulsa maw, ka naute uh khat zong. Tuang Kim, Kim tawh, tua ciang ko naute khat Tuangpi a cih khat zong. Tuangpi, tua pen 2020 ci e. Hi khat ngel in teh, 2020 hi na. Tua takteh Kimpi ka cih khat om in, tua pen Doctor Cin Khua Khuai tapa hi in. Tua pen 2023 hiam khat a ngah hi. Tua leh CPA cih pen baih zek lo ahih tawh kizui a zong mi tawmin a ngahsa teng bel no na kitheihpih lai peuhmah na hi ve maw? Amau keng thei ken cin maw? Amau keng thei ken cin, ken i Zomi sungah kua tengin CPA hong ngah tam maw cia ka na gal et et hi na. Tunai ka kan cianga den ai cih Pa Go Khen i tanu mete Kim Boih, Kim Boih bang. Amah pen 2024 December a ngah hi ve. Hin a dang nga a phata hi ung tun ken bel a list a zongzong e maw. A yang ka zon lah, ka ngah kei khak leh ci mai nin, ka khialh khak a om leh a theite nong gen leu cin behlap ding. Bang ci leh CPA society khat. Hi pah lele ve maw. Ko i society khat ka nei uh. Kisam sa ing. Hi mai tua leh tua na cih dan leh nang ngah tawh khit cianga, hiah Sia King Mang maw, Portland in tapa in ngah tawh ciang Doctor Cin Siat, Doctor Khai. Doctor Khai tapa. Doctor Khai tapa Kimpi. Tua khit ciang hi taka Kim Boih, Seven Day pan mate, Hei Lei pan Kim Boih, tua khit ciang Hei Lei pan hiah ka sanggam Pau Tuang. Tuangpi. Pau Tuang ci? Pau Tuang, he. Tuangpi, Pau Tuang maw. Lungdam luai, na sia thei luai mate. Tua leh, sia den a na gen khat. Tua CPA tua na gen ciang a na gen khat pen General Conference Auditing na cih khat pen nong gen beh thei dia. General Conference na cih ciang Seven Day, tun nang zong Seven Day, kei zong Seven Day. Seven Day te na division khong om ina, tua cianga union khong om ina, Ci bang tua General Conference auditing na cih pen tua kong hih beh thei dia koi dan hi a. Tua kong gen man Sia Kim, khat kong gen beh pak thei dia. Gen beh o. In CPA sungah zong tun kong nga kiphata, Topa thupha hi, Zomi sungah nga ahi takteh CPA laivuan bel a baih vet lo. A ongte, khangnote pakta mahmah in, kei zong sik zi le ta tawh i om khit takteh hanciam a ka hin baih peuhmah lo in ah, tua banga lungsim takpi tawh hanciam a CPA a zawh uh zah donga a hanciam i khangnote, naute ci mah ni, nupi papi uh hi ta vive un cin, nungak tangval zong om kha un cin, amaute tungah angtang mahmah ing cih gen masa, baih peuhmah lo, baih peuhmah lo ci ni. Tua takteh kuama theihpih ban loh ding khatah CGMA cina kei a bang. Tua ken mu ngei e, a hiang ka lawh sawm ciangin thei lo kai cianga a lawh a namte hi kei. Kuaman zong thei kei in teh, CGMA kicina Chartered Global Management Accountant kicin maw. Chartered Global Management Accountant kicin. Kei lo buang kuamah ngam nai ken teh cih tua khat ken maw, pen tua na min tungah tua mu ngei in maw. Kong dot kei ding cianga la, a tua a min, a short form, abbreviated form khat zong tua nangin zong thei lo kai cianga. Kong dot ciangciang nopsa lo e. Tua ken CPA pen bel lot ngai. Maw, a CPA pen a long form ka theih khol masak lo ang. A CPA lot ngai. A ua khat cu pen mal lia pha pen ai na. Tua pen ken lot ngah lo, ken mu ngei lua. In, na ina kei bang tun California nih vei hawh kai cia maw. Khat vei pen nang om ang hawh ina. Khat vei pen na khualzi tawh kituak lian. Tua nidang khat hua bang hi, Pastor Anderson te hong dampih lai a maw. Kei hawh lai kei na ina, na hawh sok ngiat kai ve. Hi na tua le sia tua Global na cih pen la CPA. Kha CPA cianga a diak a, dena na gen khat, a dang khat pen UK te a pen CA ci nei a. CA, yeah, Chartered Accountant. Tua pen cinopna phei hi dana khasum lamsang hi le PhD te za a kizahtak. Yeah, Adventist sungah pay scale ah kizahtak mahmah maw. PhD tawh kibang lian a, tua CA. A diakdiak in ah India gam lam bang a maw. Tua hi le CPA zong pen US a tua bang level mah hi ding ci leng maw. CPA bel amau degree tawh na kisem nawn lo i cia US a maw. Degree in tua zah pia sai lo lo i te. Tua dan hi kei tun ei Asia gam khawng a pen amau pilna tawh kituak a khasum direct a pia ahi cianga hi taka pen tua dan hi lo maw. Hi taka tua dan hi lo i cianga India bel PhD te tawh Chartered Accountant te, CPA te ci mai ni tua taka om hi leng maw. Tua rate tawh a pia ding uh hi na. Tuate dena nong, i kikup, CGMA leuleu pen tua ong khangthak CPA i naute khangnoten bel zong kuaman ngah nai kei un cin zong la kei un teh. A hang pen ci mak ni, a hang pen kei zong, Mangten grandfather kici ahih cianga, a grandfather hanga ka lak hi kei le zong tua zah pen pasu sawm keng baih tuan lo. Nambat khat tua takteh i sep sawm lian kei le management accounting lamsang i lak sawm kei le, CPA na hih khit takteh auditing ahi zong accounting na sep khit nak le management accountant cih pen define nawn kei nin, management accountant te a tuam ci ni maw, amau a. Tua ahih cianga tua a sawm kei buang ua le amau la lo ding. Kisam khin lo tuan lo maw. Tua ciang tua a mai field pen tua C bang ci na hi daw, GCPA maw? CGMA. CGMA. Tua pen in pen auditing hi napi na hianga tua pen management lamte audit pha deuh maw? Hi lo, CGMA te pen auditing hi lo ina. Oh, auditing hi lo maw? Ina, a hianga management accountant kici ina, again, company sunga na sem hi le hang auditing sem nawn lo. A hiang gen, amau cost accounting cih khawng, bang teng thoh leng bang zah bei dia, bang cih leng met thei dia, bang teng cost cut dia. Ai kei le bang ci banga a profitability om thei maw ci bang management ochoh hi lamten a dinga accounting sayen a budget khawng ahi zong na tuamtuam tuatsak ci specialized field hi na. Specialized field hi na. Tuana dena nong dot gen beh kik leng nauten bel la lo ding uh ai ve. Bang hang cih leh a requirement zong tam veve maw. In a man nading uh om lo ci mai ni. Poimawh lo khol lo. Poimawh lo lo. Bang hang cih leh thupi mahmah hi napin amau zang lo dei cianga. Ken zong bel ka lak hi lo dena grandfather ka cih ben a hang a tangthung gen leng. American Institute of Certified Public Accountant te le CIMA a kicite, England a management accounting, accountant, accounting te, company nih CIMA te le AICPA te kipawl khawm a pum khat ong suh uh ciang a leitung bup ah CMA, Certified Management Accountant te lah minthang mahmah ahih ciang vua amau tegel kipum khat in tuna AICPA ci, American Institute of Certified Accountant cih lian om nawn lo. Tua le CIMA kiguam uh in ah CIMA AICPA kici in ah company khat suak uh ahih ciang. Tua pen 2012 pan a a gelgel, a gelgel uh in. Amau bel final merging pen 2017 in. A hiang amau a gelna om ahih ciang tua ong om khawm uh tak ciang CPA te lah accounting la siam veve, management tampi zong a lak om uh ahih teh tuate pen bel CGMA pen hi cih om ahih ciang a ko pen lai sim kha lo, tun a deih hi leng lai tampi sim kul. A hiang tun ko lai sim kha lo, grandfather ci in ah no a teksia pawl in cia ong piak ai ve, experience a nei teh tungtawn a maw. Tua le na gen ciang den a na gen American ta le England, British England ta a merger a kigawm ciang a tun tua hi uh hi ven maw, nam khat na gen khat pen. Tua le tua pen den a a bang na ci na hi CGMA. CGMA maw. Tua pen den a na gen a kigawm te gaw a pian ma a ong kipia maw. Tua amau kipanpan ta a hiang i AICPA ten amau a kikupkhawmna gelna om ta i ciang a 2012 a ong pia ta. A hiang amau final merging pen 2017 a PC a man ta uh hi pan. Tua le lam khat pan nang pen CPA bek lam khat pan a nang hi lam bekbek sem na hih ciang a amau pen honorary cih dan khat a zong ong piak uh hi mai maw le. Experience neisa i hih ciang a le a UK, United Kingdom a te tawh kipawlna merging a bawl uh tak ciang a, tua sung a experience amau i deihzah requirement a nei khin CPA te pen amau grandfather pia uh. He, tua lam khat pan tua le ka telkhelh kei le nang tua CPA kia hi lo in ah den a na gen CGMA. CGMA zong nei lai ciang a UK a nang kituah nuam ding. Nasep bang zong ding le te tua in ong certify mahmah ding ve maw. Yeah, global. Tua hang global management accountant a ci. Leitung bup a dia amau kipawlkhawm ta uh ciang mun khempeuh ah accepted i ci dia. Ok, ok. Tua le cinopna nang pen pension bang la nuam pian, pension lat pian nuam, a hia themkhat la sem nuam pian. US lak ka om zawh sawt ta hi na, Europe lam a u ding ei, ken a Spain ngai zong, France koi khat peuh hi le te tua pen tua tak a nang nop tak a na nasep dan pen nop mahmah ding ei. He, ka license accreditation lam sang a maw. Lungdam ei le sia. Tua le nang tua ci leng India pan a Master of Commerce tawh zo khin, tua ciang a US pan a MBA zo in, tua ciang CPA, tua ciang den a gen CGMA. A ban ban a zo. Tua le tua lam bekbek mah sem maw, ahih kei le nang bang teng lian. Tun US a na om a tawm pen 97 kim, 96 kim, 95 kim pan a om toto hi le te. A kum 30 ong pha pian hi ta maw, kei vem te. 30 ding hi ta. Tua le tua 30 sungah bang teng na sempi pen tua lam tawh nang i, ahih kei le nang i sinna lam bekbek na sem pah ziahziah, ahih kei le a tuamtuam a kisai lo, gen, a kisai lo ci ding maw. Tua lian ahi khol lo, mi khawng, bang ci dia, sipuai a tuamtuam khawng hih khawng na nei a, ahih kei le tua lam tek mah na sem zaw. Pasian nasem kihi ta hi teh a tuamtuam kisem man lo ci nambat khat. Sipuai tuamtuam mah man lo mah. Kihi man lo. In tua takte a nihna ah kei bang bel kuakua cinin khangnote a din ka ette pawlkhat ten ka uk hi cin a tuamtuam a tuamtuam hi kawikawi in hoih a hiang nuntak nading ahi le bel tun kei bang cio. Ka bachelor pen management tawh a zo kai ve, economics minor maw. Tua takte ka master masa pen bel advanced accounting, advanced costing tawh cini. Ka MBA cianga finance hi leuleu. Oh, finance. A hianga tuna CPA ka hih cianga a tuamtuam ka lak hanga finance bang a zang khol lo tawh kibang kai ve. In management bang zong a zang khol lo hi ta kai ve. Tua ka zat pen pen accounting ai ve. Tua hih cianga pilna a sin khangnote a dia bang ka deihsak leuleu a. I ut peuhpeuh, i ut peuhpeuh i lak kawikawi zong hoih mai a pilna tuamtuam neih maw. A hiang i zat pen nam khat bek ai ve. Tua hih cia hi thei le bel a sang penpen a om tohtoh le i sepna mun ah a sang pen a kahtoh theih ding hanciam leng tampi i neih zia zaw hang tampi kizang lo. Tua le tua bangci dia Mangte na evolve peuh a ci uh hiam aw, ei ka ci ciang evolution a gen nuam bel hi lo maw. I lungsim khat themcik hong kikhel hiauhiau thei ci aw, gentehna-in tu laitaka bangci dia MBA, finance khawng uk mahmah. Aia kum lang khawng kaina a bang bai zong finance pen themcik cimtak pian kai ciangin a accounting lam, a kile management lam cia laih kawikawi leng tua le tua bangte dang hi ding advice bang hi ding tua. Kei da undergrad te diakdiak. High school hong man uh ciang vua amau lunggulhna tua. A hianga amai qualification a zawh pian hon khat a tuam zong nei kha thei. Ai kei le a sep nop a tuam khawng nei thei sawnsawn. Tua bangte ding advice bang hi ding a ia cia. A thu in bel ngaihsut piak ding bang hi le maw. College i pai ma in bang hiam ka lawp taktak cih ngaihsun masa pen in a maw. Tuate ka lawp thu in hun le sum ka bei zah in mailamah ka nuntakna dingin a piang zo diam. Lawp cin i lawp tek tuat oi. Nasep lo zong a lawp om lele maw. Lai sim lo zong a lawp om, kimawl bek a lawp zong om. Ya, bangmah a sem nuam ngiat lo, an nek bek a lawp zong om. I lawp bek tawh hi thei lo. Ka lawp khat ka nuntakpih thei diam cih ngaihsut kul ta i cia tun i lawp di pen gel in koi pilna zong leng bang hiam cih pilna khempeuh a haksa hi. A bai om tuan lo. A vekpi a thak hi maw kai cia i sin masiah maw. Hun piak kul, sin ngiat kul maw. Tua i cia i sin di pilna pen mi siang gen leng a khanghamsa, pilna neisate kia dong ko ken bang hoih pen diam, bang hoih pen diam cin i dotna sung pan research bawlin tua pilna sum tampi hun tampi bei a i lak khit takteh i on khit tak cianga nasep zongzong in mu zo lo, kum khat, kum nih, kum thum nasep zonga mu zo lo te pawl i hih loh nadin zong i lawp thu khat in nuntakna hong pia di. Nasep labour market ah nasep ka ngah zo diam cih te pawl, nasep ka ngah zonga lah 30,000, 40,000 bek ngahnate ah pai di ka hiam? Ai ke 70,000, 80,000 teng khat ngahnate ah pai di ka hiam? Ci mana bang hiam cih leh payback kisam e. Sum tampi bei, na hun tampi bei, na tha tampi bei in ah ngah kik lo ci, ngah kik kei le ci a khiat nam lo i cianga, tua i cia i sep khempeuh pen i nuntakpih khop di thu ahi kul ci ni maw? Hi mai. Hi mai. Tua le sia nang tua na nasep nang dong lengte na na gen ciangin ah, ei Pasian nasem i cianga, Pasian nasep khit cianga sipuai tang zong nawn lo ci khat gen kiau ve cin. Tua le nang ha bangci dia pawlpi sung ngiat a sem zaw maw? Pawlpi sung ngiat a sem. Tua lo public company ahi dana midangte corporation tuamtuamte a va sem lo. Corporation a sem lo, a thu in sem leng bel tun gen kik pak leng kei auditing ka hih ciang maw, ka sepna zong auditing hi na. Auditing ka hih cianga ka certification a pen corporation tuamtuam, business, outside company, private company, public company te sem in tavuan a ngah hi leng bel auditing ah ken certify thei, letmat thuh thei maw. Ahi hanga tun bel CPA tampi zong auditing a certify thei lo CPA tampi hong om ta dih. Bang hiam cih leh a rule kikhel ta, CPA ngah mah accounting siam uh ahih ciang accounting ah. Ahi hang auditing, a audit pen ka audit uh hi, tua ci tua ci hi ci a mi i financial report pen a sign off a bawl dite pen auditing requirement a neih kul in auditing, bang hiam, license a ngah kul ahi ve. CPA tuaktuak ahi hang kibang lo ding. Ci dan maw? Tua le sia khat tua nasep tawh kizom lo khat tun hi nang i residence na omna vai ka dot nop khat om hi ve. Leitung a California pen a kigen cianga gam khat bang hileh hi Europe gam tampi tak sanga hau zaw ding ci mawk hi ven mate. Gentehna-in G10, top 10 sung banga pha zaw ding phial ding ci aw California a hauh dan. A tom pen in i theih dingah America gam bupi one fifth of the economy. Tua hi pah lian ci aw maw? Tua hi na, tua California ah nang tun inn le lo tawh teng ngiat. A diak a na omna pen ka zak ka bat leh Riverside ci khawng hi na, tua pen hoih mahmah ci ngel in thei veng in ka et ciang zong ken kilawmsa peuhmah ci mai aw. Ka zak ngei khat ah hong dong leng maw tun. Nang pen hong nial ding na hiam, hong sang ding hiam, ken va tua bel thei keng in maw. Vietnam te zong, a diak a California pen immigration hi Vietnamese, Asian, Korean, a tuamtuam Spanish nam tampi tak om ci mai aw. Ka zak ngei khat hi lo, ka zak ngei lo, ka mit a ka muh ci ni. Vietnamese te ka lawm ahi khol lo a ka kituak khak ciciat Houston a ka theih. Amau pen California kum 20, kum 30 hong khit ciang vua a inn uh kipei awp e. A inn uh pei awp in a tua pan a inn laih nuam a ngaihsut ciang a lah a inn pei awp ciang a a inn pen a million a man ta. Lei ding ci le tua inn bang lah million a la kingah pha lo kawikawi. A lei ding ciang a la bill khawng ki-om ding veve. A tua veve relocation mun dangah kikhin ni ngei ci-in ah Houston ah na kikhin uh in ah tua inn California million khat le teng nih khawng maw, teng li khawng tawh maw, khat pen amau inn lai hawl inn li Houston a lei. Tua pen tuma kum 10 a lei hi in ah kei nungah kiho kha zenzen, kithuah kha zenzen in ah. Tun inn 30 khawng nei ta pay off bekbek. Tua inn li pan a pai toto ahih ciang a. A man a met sim a tua tong tua kum 10 val deuh khawng a inn 30 khawng pay off pian bekbek na nei in ah. Apartment tun kipan in apartment khat Tulsa lei a ci tua pan ka kithei hi in ah. In tua tungtawn a gen ding hi leng tua pen ka ciang tua principle ka zat mawkmawk pak maw. Tua in ka zat vat ciang pen nang pen California hi lai in Riverside hi lai in ah inn lo lo tawh om ciang a pen ut ta le teh, ut ta kei le teh million a hi mawk lo ni hiam ci khat. Tua pen na sang tam, na sang kei tam, tua hong sit nuam veng aw. Tua bel ol peuhmah. Million a hi leng nak nuam ngel dih lo maw. En Kawlgam sum te bel million a bel kihi te in ciang maw. Tua lo buang a bel California pen van man tam, inn le lo man tam, datsi man bang tam, sang pha deuh lai man tam in, mihaute omna a kicihna mun tawh kibang napi in, thu ngaihsun thei lote omna ci mawk lo dih maw. Neih thalawh khempeuh bei hi ven. En thalawh zo lote ciang a ciam neih le cih tak hi maw. En mihaute omna ci hang hong pai leu cin na khasiat uh suak in teh. Tuhun teh LA khawng bang maw. Bang ci a ia. Buk neuneu, homeless te tam lua ta in ah, i gam sia lua ta in. Uthuai kei, nuam kei lua, ci mai ni. Hi veve tham maw. Tua le ka za ngei khat nang zong na thukim tam thei lo. Hua bang hi, Los Angeles tawh, hua San Francisco kikal kimte ah, mihau vengte tam lua ahih ciang a. Tua pen city te in ah amau bang zang hiam cih leh. Hau lua leh ciang mihau bekbek tam leh leh ciang a mizawngte a lut theih loh nading a zoning. Lot, leitangte khawng pen eka khat hi ding ci ahi zong mate tua dan rule nei ciang tua pen income teng khat neite khawng in tua pen inn nei zo lo pah cih khawng ahi na. Tua bang khawng a man pian dia leh tua dan a hau veng zaw deuhdeuhte khawng ah. Exclusion dan sawk ve maw, mi themcik exclusively mihau piante bek teng zo ding a ki-design pian cih bang khawng a man pian dia. Amau i structure tawh kisai in teh maw, gentehna, a tua munte bel ahih leh, gentehna bua gun khawng dan bawlin tembaw neuneu khawng koih in, cih, bangci dih a na tuamtuam sum tampi a bei behnate bawl uh in a nuam mahmah dia bawl uh ahih ciang a bel tam man mi kim paizawhna zong kei mai maw. Lungdam peuhmah in ah themcik na hun a lai na hun bei kei ven maw. Ok le tua i khak kuan ta mai dia. Khak leng ai pen i khak nadingin a kong dot nop khat. Na kisik tua sem kei veng aw cian na kisik ding khat hong ngaihsutsak inla. Tua sem kha veng aw cian na lung a kim ngeungeu na nunna ah. Tuate gel nong gensak thei dia. Khatna, tua pen tangval kik hi leng tua peuhmah gentehna in zawl thu bangin tua ding hi leng. Tua nu lawm ngai in kingai kei in a khut zong len ngam lo. A biang na ngen a buah kiss zong hih ngam lo, a phial zong e tu dan a maw. Tua hih, tua hih kha hi leng cih na gen ding na ngaihsut kha khat hong gelsak inla. Tua ciang tua ka hih khak mah gentehna in mizawngte va huh kha, sang naupangte tampi tak sang va huh kha hi zong tua khat tuak nong gensak thei dia sia. Na gen, na hih khak loh a hih kik thei leng ka ut na cih leh na hih khak laka na lung a kim mahmah ma, satisfaction na ngah mahmah khat tuak nong zonsak dia sia maw. Ok. Lungdam ei. In tua lampang gen ni ci leng bel a masa penpen in kei bangmah pilna nei lo ka hi hang ka uk pen ka lawp pen bel Siavuan a suak nuam kai taktak a maw. Siavuan suak ding a zatui pia ziauziau in ngai ziauziau ding te pawl a ut hi lo. At ziahziah nuam kai. Oh, okay. Surgeon lamte maw. Surgeon a ut hi na, Myitkyina om in a, tua pen pilna mahmah ai ve maw. In tua hanga tun zong singkung lopa ka neih sunte ka peh tawntungna pen surgery a bawl den kai ve, surgery a bawl den hi na. Tua hi cia kei surgeon ut ngiat ahi hang Kawlgam i theih mah banga ka pilna in a bana a ban kei phial zonga Seventh Day Adventist hi ta in a Sabbath ni a tan 10 kiphi ahi cianga, piang thei ngeingei siavuan lem lo pah, siavuan lampi kihong lo maw. Hi lo. Tua takte tua pen ka kisikna ah Sia Pau Pu ka upa in a India lamah ka inn la ATS ci-in a, Adventist Training School kici-in tua hun a maw. Shillong gamah high school om in a, science school om in a, tua ah pai in la, science la kik in la, tua takte MBBS ka inn ong ci-in a. Ka lungsim ah kum 7 tak sang kah ti tan 10 kizawh ci ngaihsun zo lo, zo lo leuleu maw. Ut lo pongin tua pen Spicer a pai zaw kai ve. In tua pen khial kisa ing. Tua le tua khial na kisak hangin na tanute, tun tanu nih na neih, a nih ua doctor piang hiau ci leng tua peuh genteh nan zang zel mai ni hia le. Tua hi bang tun kene na tanu Niangpi bang hi leh, a masa mah nurse hi ziau. A hiang nurse hi ziau in tua pen kei ngaihsutna bangah ei pilna nei lo ciang nurse hi ziau pen neu muh nuam pian a thu a. Doctor khawng deihsak hi ve maw. Aman zong tun resident, Texas ah resident mang hin doctor hi kik veve ci leng tua khawng na gen kha ngei hia. A tangthu bel gen mah ing e maw. In ahi zong sawtna takte kei le kei kihehnemna bel kei ka ut hang ngah kha zo lo, ka hun in pia lo, a lem lo, na ngah, na la kha lo ka hih takte. Min Doctor Kim Mung ci-in a, a Kim a pasak lo ten Doctor Mung ci-in a. Kei hi ziau lel kai ve. Hi ziau maw. Tua ciang nang na lak len lo hang a nang pen doctor nihte pa hi mawk na ve maw. Doctor Niang Mung ci-in a, a Niang pasak kei lo Doctor Mung ci-in a. Aw kei zong doctor hi mawk ing ei ci lel in tua tawh kilungkimsak ing ei, kei a bel ngah ngei keng tua pen ka kisik pen maw, nambat khat. A hiang ka lungkim penpen ah, sipuai tawh pilna kingah in khualzin gamvah pen zong i zin lai nuam kisa in zong hauhna zong kilunggulh hi napi in Topan hong sapna a tuam hin tuahsiatna tampi ka phutkhak takteh Topan hong sapna hi ci-a ka muh a, pawlpi sungah Pasian nasem a ka om takteh tuni ciang dong cidam a na ka sep thei a, hih bang dan a siate pawlpi mite tawh kithuahkhawm a ka om hi taleh peace of mind, Pasian sungah lungnopna ka neih pen ah sum le pai tawh lei zawh loin ka lungkimna ka kisik vet loh thu maw. A hiang ka hauh loh hang ka kisik vet loh thu. A hiang i cih mah bangin ah Pasian tawh omkhawmte bangci vanhauhna kei a hi zo, a dang bang ka ngen nawn diam ci ven maw. Ei a kicing ta hi lo maw. Ken tua in tuat ta hi ngei. Kisik kei ngei. Amen. Tua le a tawm pen US a kum 30 bang sem ding ci leng Kawlgam ah Upper Myanmar kum 4 kum 5 bang sem hamtang le teh 35, 36 peuhmah bel service nei ding na ve om biakna sungah zong maw. Kawlgam ah kum 6 dek, kum 6 maw. US ah 29 pha ta. Tawm pen 35 pha hi ve maw. Lungdam luai le sia. Tua le tuni hih i kimuhpih pen tena kong gen mah bangin ah Sia Mung No kici in ah amah pen Zomi sungah CPA ngah masa pen ai kei le a nihna hi a, dang a tua lo a ngah masa pen mate. Tua ciang den ai gen CGMA pen amah lo a dang ama theihna ciangah a ngah khat zong om lo Zomi sungah maw. Tua bek dan a u pen Sia Pau Za Khan a kici leh a diakdik ah Sia Pu Sang Ci a kici, Pu Pau Za Khan a cite pen Zomi Zosuan tate sungah mi hau taktak a kiciamteh hi ei mate a hun lai uh a diak ah. Topa thupha tawh ci ni. Tua hi ngiat, tua hi na, tua i nau zong hi, tua kiciangin ah Sia Lian Pu den a gen a u lai hi na, Sia Lian Pu pen kei zong miaumia themcik kithuah kha ing in ah, kei kithuahna mun bel a dang hi kei na, kei zong Sabbath School uk mahmah ka hih ciang a, kei le amah bang Sabbath School hilh thei mahmah, tua ciang kei zong amah kiang hawh pahpah ing cih khat tua. In siate tuni amau unau thu a gen hi khangin a diak a siapa thu le amang gen nopte gen hi hangin ah tuni-in ah hun hong piak lungdam in maw sia. In mailam ah zong hun i ngah le zong tua khat veve tua danin hih zel ni-in ah siapa zong Topa'n thupha hong piaksak ngiat hen la. Tu-in ah amah pen California om ahih manin California ah na hawh khak zenzen uh le zong amau kiang zong na appointment na la un la na hawh leuteng mate. Hawh vo, California a inn nop mahmah. A inn nop mahmah, inn nungah zong kimawhna na ngen om tun om lai tam bel thei keng. Koih nawn lo. Ahi maw. In a veng uh pen na sia mahmah hi cih tua. Siapa na tuni hun nong piak lungdam, tuni hong etsak khempeuh zong lungdam ei. Topa'n mimal kim thupha hong pia hen aw. Lungdam sem. Kei le lungdam ei le sia. Okay.